Vissið þú að barnamenning tengist beint réttindum barna? Barnamenning er menning sem er búin til að börnum, með börnum og fyrir börn. Þrítugasta og fyrsta grein barnasáttmálans tryggir aðgengi og frjálsa þátttöku barna að menninga og listalífi. Þar segir einnig að tryggja skuli viðeigandi og jöfn tækifæri allra barna til þess að taka þátt í menningar, listalífi og tómstundum. Barnamenning tengist þar að leiðandi beint annarri grein barnasáttmálans bann við mismunun því tryggja skal að öll börn geti tekið þátt í menningar og listalífi. Og síðast en ekki síst eiga öll börn rétt á því að leggja fram andlegt, efnislegt, vitsmunalegt og tilfinningalegt framlag til menningar og lista og þannig hafa áhrif á samfélagið sitt. Eins og við sjáum að þá er barnamenning og þáttaka barna í menningarlífi nátengd réttindum þeirra. Og nú fara fram barnamenningarhátíðir út um allt land og hvetjum við ykkur eindregið, börn á öllum aldri og fjölskyldur þeirra að njóta menningar saman. Góða skemmtun!